Dan bersabdalah Nabi, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Selagi akan datanglah masa di atas umatku, mencintai oleh mereka itu akan lima dan melupakan oleh mereka itu akan lima perkara." Ya. Peugah lé Nabi, ya, akan datang satu masa di mana geutanyoe umat Nabi tacinta kepada limong perkara dan tatuwoe kepada limong perkara nyang laén. Nyang tagalak limong, kemudian nyang tatuwoe limong. Yang pertama, wa yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Mencintai oleh mereka itu akan dunia dan melupakan oleh mereka itu akan akhirat. Ya, dunia, kehidupan dunia, nyan selalu nyang na di dalam até geutanyoe, sementara kehidupan akhirat hana pernah terlintas dalam jiwa teuh. Tuwoe teuh sama sekali, ya, teutôp abéh terhadap kehidupan akhirat, tapi nyang sabe-sabe lengket dalam ulée geutanyoe, lam dada geutanyoe, yaitu dunia dan kehidupan dunia. Ya, pakiban cara, pakiban cara selalu berkaitan dengan dunia. Hana pakiban cara nyan nyang berkaitan ngon akhirat. Peureulée geutanyoe péng, ya. Ya, karena péng, hase taudeb nyang hana péng. Tapi péng nyan dipastikan hana peureulée lé watée nyawöng iteubiet lam badan. Watée nyawöng iteubiet lam badan nyan dipastikan péng hana peureulée lé. Nyang peureulée nyang keu amalan. Nya, pahala geutanyoe. Wa yuhibbunal mala wa yansaunal hisaba, dan mencintai oleh mereka itu akan harta dan melupakan oleh mereka itu akan hisab. Galak geuh keu harta dan tuwoe terhadap hisab. Perkiraan harta teuh. Nyang haleue neuhisab, nyang hareuem neusiksa. Le harta treb bak neuhisab, dit harta dit bak hisab. Tapi watée geutanyoe taudeb inoe lam donya, bak tamita nyang harta nyan tuwoe teuh, bahwa bak saboh saat teungoh geutanyoe akan hisab lé Allah Taala. Wa yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliqa, dan mencintai oleh mereka itu akan makhluk dan melupakan oleh mereka itu akan Khalik. Cinta kepada makhluk. Ya, makhluk nyan selain pada Allah Taala. Ya, selain pada Allah Taala nyan makhluk. Nah, tacinta kepada makhluk, tuwoe terhadap Khalik. Peu kheueh makhluk nyan peurumoh teuh, aneuëk teuh, ya, ureuëng syik teuh, atau harta teuh, nyan tamong dalam makhluk silop. Ya. Keu Khalik, tuwoe teuh. Hana teuingat dalam seuharian geutanyoe bahwa pergerakan geutanyoe nyan dalam pantauan Allah. Tapi watée tatamong lam daerah meu-CCTV, nyan ka teuingat di tanyoe nyan. Nyang macam-macam ilhoh teuh. Ya, kan? Ya, macam-macam ilhoh teuh. Tapi hana teuingat bahwa dalam tiap detik geutanyoe dalam, ya, kamera Allah Subhanahu wa Taala, pantauan Allah. Ya, hana nyang padub, hana nyang hana deuh. Ya, "Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun," dia. Ya. Meunyoe makna peue fayunabbi'ukum nyan neubi thèe lé Allah Taala, neupeugah, peue trang ka tapeubuet. Makna jih peue neubalah deungon mandum. Ya. Hana nyang luput daripada pengetahuan Allah, hana nyang luput daripada penglihatan Allah, hana nyang luput daripada pendengaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mandum, ya, akan, ya, neuperhitungkan. Nyang hana teuingat geutanyoe Khalek, nyang lagèe nyang dipeugét. Ya. Ya, peue trang nyang geutuntut lé Khalek bak geutanyoe. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala peue trang tuntut bak geutanyoe. Nyang tuntut bak geutanyoe atra nyang hana neutanggong lé Allah, yaitu ibadat. Amai, nyan hana neutanggong lé geutanyoe. Meunyoe na tameuamai ka keunan, meunyoe hana ka hana. Meunyoe raseuki neutanggong. Ya, raseuki asoe pruet nyan neutanggong lé Allah Taala. Adak hana tamita, na. Ya. Geutanyoe mubalek. Ya. Atra nyang neutanggong lé Allah Taala tameuabéh-abéh. Atra nyang neutuntut lé Allah Taala tameuenteng-enteng. Ya. Peue trang nyang neutuntut, yaitu amal. Artinya, hana amal geutanyoe apabila hana teulakukan, hana pahala geutanyoe watèe uroe akhirat apabila uroe nyoe dalam dunia hana tausahakan. Wa yuhibbunaz dzunuba wa yansaunat taubata, dan mencintai oleh mereka itu akan dosa dan melupakan oleh mereka itu akan taubat. Dosa galak peubuet. Ya, taubat tuwoe. Arti jih, selalu di dalam berbuat dosa, hana pernah melakukan taubat. Ya, dosa peubuet sabe, nyang ka awai meutumpôk-tumpôk, nyang barô meutamah-tamah, sementara taubat terlupakan. Wa yuhibbunal qusura wa yansaunal maqbarah, dan mencintai oleh mereka itu akan mahligai. Ya, wa yansaunal maqbarah, dan melupakan oleh mereka itu akan kuburan. Ya. Maksud dengan mahligai, tempat tinggal, ya. Ya, galak geutanyoe kepada tempat tinggai, rumoh. Ya. Tuwoe geutanyoe terhadap kuburan. Ya, rumoh nyang selalu tapeurbaiki, tarombak, ya, tapoles. Tapi kuburan geutanyoe hantom, hantom tapeugét. Kuburan nyan jeuet tapeugét? Jeuet. Kon jak adok seumén. Adoe manök ipike sayang keu yah, jak ikat beta. Jak ikat sayang that keu mak, nyang tapeugét bacut kubu mak. Nyan dub nan péng kubu ma hai teupeugét. Kubu ma. Nanti jak peugét kubu, kubu ma. Pun na phui. Gara-gara tapeugét teumé nyan, gara-gara keuneuk teupuek lé malaikat, lhèe goe teupuek tiga. Kon, geusét tim dah. Ya? Nyan tapeugét kubu nyan beuluwah. Ya, tapeugét kubu nyan beupeungeue. Tapeugét kubu nyan bèk sidroe di dalam. Pajan tapeugét? Nyan uroe nyoe. Na pakai péng peugét nyan? Hana pakai péng. Ya. Pakai amai. Ya, amai akan membuat kubu tanyoe luwah. Amai akan membuat kubu tanyoe peungeuh. Dan amal nyan akan jeuet keu ngon nyang akan dipeungon geutanyoe lam kubu. Nah, hana sidroe teuh. Jadi ureueng, ya, lalè geuh peugét-peugét rumoh, poles-poles rumoh, ha, tuwoe geupeugét kuburan. Ya, makna peugét kuburan, yaitu beramal supaya lam kubu hana sempit, lam kubu hana seupôt, lam kubu, ya, hana kleuet geutanyoe na ureueng nyang peungon, yaitu amal geutanyoe. Karena amal kebaikan geutanyoe akan geubeuntuk ureueng nyang tari. Ya, nyang menyenangkan ureueng po kubu. Amal kejahatan akan geubeuntuk ureuëng nyang sangat ngeri. Ya, yang menakutkan terhadap ureuëng po kubu. Nyang bak ulée teuh iduek. Amai gét iduek bak ulée, amai brok iduek bak ulée teuh.